Ellen Gilligiri agus Ethan Everfin agus Tommy Do on dagen ag curí. Tommy ar scoil a pobscoil Carcablina sa dagen. Tommy the Carú blian. So Randy Bow so Reggie. So gadrin fu sa valga clúthe grana corónach. Ní corona gré ná bríthir dé a bhí an áfle dága ach ag cuasaí gnéis a chuirtar spéis nuair hagan do ghair láthair le hairí gré na madnané. Bhí mar sa gcóna bliana. Bhí mar nirig chumá. Ní raibh achta a bhaint a Beam Shilogasi, hey www is a fall Liam. Is mis sábneach nu agus as an spizama chun na galba. Is mis Anna Nick Lachlan agus as by art ma. Mort slúbín Who's a sleepy? lína agus smá bhí méid in agus bresma. Fish go my house here. Seach má. Eg Anna Jack. Is sáid dat dílam datain. Is sorry about it. Ag Anna Jack, is sáid dat dílam datain.